Ndabona ari umugambi. Ubu ngomba ntere ibi bigori vyera gusa bitageramwo n'ibara na rimwe. Urazi ingene biryosha ubugari. Ndiko ndatera ibigori bicangacanganije, usanga harimwo n'ivyirabura ibisa n'iki. Oya, nzotera ivyera. Kuja mu mwonga ndazi bizoheka bitatu bitatu. Hoji. Ndavuga hoji nani wewe? Ko yivugana akaca wugara ku murara. Oya, sinugaye. Mahoro mahoro. Sinugaye nyina ariko mpungurira bino bigori nzojana hamwe mu mwonga narima wa munsi. Urumva haje umuyaga mwinshi w'igihuhusi. Hari huguruye. Nimo kamana sinifata ngiye kugura haje yugara ntandekera uko. Ni ibigori ko bihunguye kariho n'ibiki. Ngomba kuzobitera hamwe naja kurima wa munsi mu mwonga. Nanje rero ibigori byaranryoheye. Kuva nakarya ibigori n'ikigori cane bwanryohere nk'iki gisosa gute. Kubera bidafise amabara. Bijya bifise amabara birabishe. Muri iki kitagira amabara kirasosa. Mukama, jewe nta kindi kigori nzopfa ndiye atari iki kigori. Je ibigori ko namye ndya vyamye vyose biryoshe kumwe. Oya, hariho akarenzo, hariho akarenzo. Ibi navyo birarengeje biryohora urya. Sha, baravuga ngo ntumwa ngira ngo bakira. Oya, oya nukuri. Kuva mu gitondo sindava haa. Nurava. Ndakubwira. Nawe twateye inkuru. Ibintu bene wacu bagira. Nukuri. Gasigaye akamara amazi. Mbega urazi? Bagututse nk'ubu. Oya, ntibatutse jewe. Numva kubona bene wacu. Baza kunywera inzoga mwene data wacu. Ku manyama. Bakazinywa ntibamurihe no kumuriha. Abishuje bahakwa kumwica. Ariko iyo ndambi ubona ingana gute ya bene wacu nukuri. Yumvire. Abantu bamwigenzako bagaca bagomba no kubenyinzamwo nanje ngo ndavyinjiremo. Jewe narababwiye ibintu muriko muragira. Ujye yivukana wenyene, sivyo? Yego. Yivukana wenyene. Twe turavukana. Ba papa nibo bavukana. None bagomba tugere gute? Wewe urapfa kuzopfa kuruta. None bijya bitugikora ivyo yirangurira. Bibaza ko bicaja muri irya tongo ryiwe. Urapfa kuruta urabiko bazoyamuha. Nzopfa kuruta ndababwire. Ubahanure. Ndabahanure. Mugabo uko ndababona nukuri ntavyo bazokora. Wewe uragenda ubabwira uti nimwisubireko. Urabe ukuntu bigenda, hari igihe uzosanga baravuyeyo. Bapankiye naho urazobareka. Je nukuri. Burya abantu baragoboye. Ndakubwire. Baca bamufatiraho rero bagaca bagomba kumwigenzako. Reka ndakubwire. Jewe nza kubibabwira. Ntibagenda bavyemeye. Ubu bagomba kunjyanira n'uryo mwene data wacu. Ngo dusangiye umugambi. Kubera ivyo bambwira byose je sinigera ndavyemera. Nuko rero niyo bitwarira ugira ntibazobagida ko amani. None. Urazi isombe z'imyumbati yuko ziryoshe. Apana bijya biraga nyina. Umunsi ngize nyene. Mugantuza urubahuka. Urubahuka ntuza. Ariko nukuri bwa bundi. Niwe uri kuranyononera imyumbati gucaga ntuza. Urabona akamara amazi. Ndakonone. None isombe ntijyanye risoromwa aho umuntu aribonye. Mbega n'akarondero gusa. Akarondero kiyi. Mukama. Eka nukuri ugiye wandonka rero. Ngiye nakarondero. Ariko neza. Iyo ni miraga nyina. Hariya muhira hari imiraga nyina. Ariko umurima uri ngaha munsi y'urugo iwanje aha niho wemeye kuza gusoroma isombe ngaha akantuze. Wowe warabuze umurima wawe wosoromamwo isombe. Ndayisoromye kuko sinayisoromye mw'itongo kwasi. Mugabo warandondeye. Urabyumva? Warandondeye. Iyo miraga nyina nayo uri kurambwira nayo kuza gusoroma. Uno munsi nashatse gusoroma ku mwumbati. Iri tongo ni rya sogokuru. Nico gituma ndarisoroma kw'isombe, ndarikoresha ico nshaka cyose, n'umwumbati no wusoroma ntiwombuza. Usanga uza gusoroma ugasoroma umurima utarimye. Nkakurimira wowe ugasoroma. Nukuri kw'Imana. Oya kizire. None ushaka ko ndagukubita? Ugomba kunkubita. Reka kwira. Erega n'ubundi nico warondeye. Reka kwira ibikurya. Nico warondeye. Reka kwira ibikurya. Ndakwereka kurya, ndakwereka. Mupfana ibiki none? Ndakwereka. Ndamupfana ibiki? Nibiki? Urabona uwo muntu? Baza murekure mwese, baza murekure mwese, baza murekure mwese, baza Raba murekure. akakamaramaza. Barare muriko mufikire. Aha yaranondeye aho nkura arahabura, ubu araharose. Ubwa mbere ritongo riragabuye, iwabo hariho, iwacu hari ukwaho. Aha rero ngo bashaka kutwimiriza twebwe ngo data wanjye ngo amatongo ntangana. None aza kuntuza mu buryo bwo kuza kuntoteza ku mirima y'iwanje ngo hinga Bitumwe n'iki? ngo hinga ace yicare nabi. Nyumviriza. Reka mbwire numvirize. Icyabintumye, iri tongo ni irya sogokuru, aratega ngiye gusoroma mu itongo rya se. Erega amushinga ntaka n'akarondero. Kerekerendere. Mbura. Kerekerendere. We tubaziza aha hantu kwari ku mugenzi w'uyu. Ni wanje. Twe tuvuga ku mutumba uyu, itongo ryaragabuwe, abagabo babiri bafise iwabo, umugabo urahagira iwabo, niko yavutse ari umwe mushya mushaka kufatwa mishaka. Wa mugabo we. Hazaba hanyuma. Wa mugabo we, ndakubwire, ureka kwisuka mu bitakuraba, ibitakuraba uraba hasi. Inshamake uvuka ngaha rero. Aho umugabo wanjye avuka kuri iri tongo. Uyu nawe ari ndigi bana mu ndigi Wamutabagura no kwijana. Baza mu ndeke. Namubwiye nti nandeke. Burya wenda bukeneye rwose, burya mugabo ko ajya amahera yarayakwishyura ngo ntabangurane 50,000 nikorere uruganda. Mahoro. Mahoro, mahoro. Mahoro. Mahoro, mahoro. Ko karitse. Ni impore. Nari nje muhira iwanyu. Waruje kuyu canke iwanje? Iwanyu mwese. None igihe mwazi iwanje ntimwari muri kumwe? Ko twaraje iwawe. Jewe none ca gihe nariko ndapima ntimwaze muzananye? Hajya aho twaje kuwe waduhamagaye. None sinabahaye inzoga hama mukaca mugenda mutwaye ideni n'akabido babahaye kindwi, umugore yabuganije muti tuzoguha amahera. None washaka iki? Nje mumpe ajya amafaranga. Ubu nicyo cari kikuza. None mwibagiye yuko ndiko ndatanga ivya gusa? Mbega rero jewe urantangaza. Aho rero warure kugora utwe ngo uje muhi iwacu gutora amahera, mbe wibagiye ko bijya bitoki uganamwo zirya nzoga ubica mw'itongo rya sogokuru? We twakubwiye ko tuzoyaguha tuyarose, nta myaka 5 canke 10 izohera tuzoguha. Mbere aho turoye ni ubwenge bwazimiye cane. Iwaje bwazimiye? Bwarazimiye. Mbega irya nzoga igihe twayitwara twarakubwiye ko tuzoguha amahera muri uyu mwaka? Canke n'ibitoki waciye mu rugo rwa so wenyine? Mbega iyo buzimira nari kwibuka kuza kubishuza jewe? Umve ndakubwire. Ahubwo ubwenge bwazimiye n'ubw'iwanyu. Umve ndakubwire, hajya ntuzogenda ufasha n'ifaranga ritoboye. Uko niko umeze gabasha. Kuko amanyama yawe arahinda, urabona ingene aguma twishimako. Murabagararije iba. Mubikore mw'itongo ry'iwacu. Mwebwe murabagararije. Ubwenge bwarazimiye aho bwarasara, urabona. Aha rero ni ukuri ntiwisomere we, ntacyo turapfa. Mbega ni mico tuzopfa n'igiki? Oya, nukuri yemwe, jewe ndiko ndavyiyumvira. Ndavye ingene twabanye kuva tubonana nawe, ukaza muri rurya rugo unsanga, n'ubu ukaba ukinyubaha, none wumva ico twopfa co igiki gahize? Icyatumye rero ndakuzana ngaha si n'ikindi, kuko ari kuhava umbaza ati none ko wanzanye ngaha wabuze kunshyira mu kabare, wawe twahora tugenda mu kabare, nanse abantu bansi mu rusaku. Ibyo turiko turavuga. Ivyo nivyo. Yego, kuko burya mfise ijambo nkeneye kukubwira ata wundi muntu akeneye kuryumviriza atari wewe gusa na jewe. Oya, naje navyicuze ko ivyo byose ufise ico tugomba kuganira. Yego. Si n'ikindi. Nagomba ndakubwire, burya mukakariyo amanyama afise, ubwirasi afise, ngo kubera atunze agomba kugira untoze umugambi twogira mukakariyo. Nukuri je ngomba ndakubwire, urabona yuko iri jambo turiyaze kandi uzi neza ko unyizigiye. Urya mugore wa Kariyo, naho yishima ngo ni umutunzi, mama akishima ngo ntacabuze, ngo ntacakenye, utaje ngo tugire inama neza twe nawe dupfundike, tubanze tumukosore, tumushire ku murongo, hajya agiye kuturengera. N'ukuri hese niko ndakubesha. Mbere inama ntiyatanga. Mugi kimwosha agenda akibona ubwa mbere na mbere, raba afise itongo rinini kuturusha. Iryiwe ringana n'iry'iwacu twe dusangira tukagabura. Nta n'abana yabyaye, barya abana babiri gusa. Urabona ko badashobora kurya ibyo yarimye ngo hanyuma ngo aheze ngo abimare. Nicyo gituma rero nagomba ndakubwira ni ingo tugende ngaha ataza kuzihara. Oya, wewe inumire, igikuru ni ukumukosora. Ewe, amanyama y'irya mbwa siga shaka akagishinga shira. Reka tugashinge wanishaza musangira ukaronka irikubegera ega daza kandi. Ewe, urya muhimbiri ngo turavukana umunota natwegera. Sha, aho twamuhanuriye akanga, mureke n'abaze yibonereko. Ariko abantu bavukana nyakuri, mugabo wenda kwemera kubera dufatanye mu urabona ko twambara n'ibirato bisa. Erega abasangiye amajanja basangira n'amajambo. Sico nyene. Urabona rero ko duhejeje. Yego. Urabona ko amanyama yiwe ni ukumuherereza hariya hatamera. Hariya hariya. Hariya ku gikugutwa. Erega n'ubundi yari yaraduhenze, yenda ngo kandi yivukana ari umwe. Ubona twovyemera? Twovyemera. Kandi tuva ku mugabo umwe, turi bene mugabo umwe. Aha rero. Ubu rero ndakubwire, akaramuka yihenze akaza akarinda agakuramo na kamwe, uzoba wame wameze magabo. Ibi nta na sentare izoza ibisubiramwo isumba sentare yiwacu. Twebwe mbe ndakubwire, mu gutaha tuze gucaja kw'irembo iwe n'akarimbi n'umupanga, nawe uzana isuka, niho mbere yomwe niyo tuvuye. Oya, ahubwo rero ndakwereka, tubanze tuce tuja ku kabari, tuje kwihungura kumbi. Ivyo navyo. None dukoze Ivyo navyo. iyo duhamagara abagabo hoho ntibadusaba inzoka? Bavyita gukaraba iminyare. Tuze gukaraba iminyare. Muta turahakaritse nukuri. Yambo. Mahoro. Amakuru? Ni sawa nukuri. Hewe, uzananye iyo hiyo? Sawa. Hari veterineri muba mubonye? Oya. Ntawe duhuye nukuri. Yoho. Ya nka yawe iragwaye. Iragwaye. Ejo iriwe itari. Yego. Ukazana tukayirya. Ivyeyi gaga. Oya, ngomba kumurango azayikurikirana. Yego nukuri. Nivyo. Hewe. Sa. Ndahiriwe kukubona. Wari wamye ndondera. Ego, nakwifuza. Ejo naciye hajya ahantu bene wanyu bariko barashinga akarimbi hamwe kwa mwene so wanyu. Mbona sindakubonyemo. Vyagenze gute? Ivyabo ntubitse. Yego nukuri. None hajya bahashinga uburimbi, badata ntibagabo. None hari abashinga ntawe wabonye? Yirishwe. Umwe yari afise uburimbi, uwundi afise isuka atemashinga. Bonyene. Uba iminyare. Ico bamuronderako nukuri ni ikinkuba yatsi igiti. Urwanko. Urwanko nukuri. Oya, nukuri ndagushimiye. Barya narahanuye. Ndagerageza kuvuga, baca bagomba kunjaniranya. Jewe rero nje narabaretse. Yego nukuri. Urabiheba. Yego. Ntaco risiguye kurya ngukwega urwanko mu mavukana. Bashe nabo bazobibona, reka babikore. Bizobarusha nukuri. Oya, ndagiye sinsanga ndengana. Oya, genda. Ndaza hakunda kwica. Kiriya gikorwa dukoze basi nikijya ntikizohinduka. Gihinduka gihinduwe nande? Mbega ninde uwundi muntu yoba agaba rirya tongo ry'iwacu ari rya sogokuruza yoza kwinjira mu buzima bw'abasigwa banyu? Ariho? Ntawe ubaho. Yasuka ahantu twayisize ntutse kuhibagi mbona wa mupanga. Mugabo kiriya gikorwa tuvuyeko ugifatanije nuko duciye tubona akayoga gafutse, ni ukuri biciye bigenda neza. Urera amahoro. Mwishwanje tutari abagabo. Turi abagabo nyene. Kajya nako nikaramuka kibabaje uze ukareke. Samahera yako kazoba kariko karasesa. Reka jya, reka jya. Mahoro ko munda yewe wopima mbicupa hii. Amahoro wacu, amahoro iwacu. Ako kagabo nako nyene karasa kaza kuduhagarara hejuru. Ubu yari yaperereje n'imizi yo twara yaje kutwemera. Urihanganye. Uca mugura imiduga abasha ngira he. Usigaye wiyubaha, usigaye wubaha ikicupa. Noneho ntagiha sindi umugabo. Yabonye. Uracumva ko abagabo nk'ubu wewe tutonda ukaja imbere. Hinye rero mumbwire amajambo ko mwamaze gusoma, hinye nanjye mbanze nsome. Yabonye ko akwiye kuryigurira kuko hari akamubwira ubu. Yewe mbewe ntabwo biranantangaje, mbega utahora utwegeraho no musi bitugendeye gute? Umviriza, nibande bashinze kajya karimbi mu bwatsi bw'iwanje? Oya, ko karinze yubahuka kuza kubitubaza. Kajya karimbi kashinzwe. Ega nabyumvise ko ari mwe mwagashinze. Kajya karimbi kashinzwe na sentare ya sogokuru. Mwebwe muri sentare? Twebwe. Abagabo b'abagabo. Ikomeye kandi itavuguruzwa. Baserukira wewe mbere. Umve ndababwiye, mwebwe turavukana, badawe baravukana, bapfuye bagabuye itongo. Ego. Jewe mbabi mu kibanza ca dawe. Ego. Namwe muba mu bibanza vya so wanyu. None mwojabuka gute gushinga karimbi wanje mugateranya na rwanyu? Dedembera hiyo. Wewe bibaze ko sogokuru ari umwe. Erega sitembera kugukuri. Hageze uwo mvuga. Nawe kuri umugabo uragenda ukarandura. Mbega abo babagaburiye ngo kuva kera kuri ba sogokuru bari bize amashuri angahe yo kugabura amatongo? Ushima mbere. Kaminuza bayize hehe abo? Ubwo niba mwize ayo amashure. Umviriza. Twebwe ndakubwiye. twarayize, kandi ibyo twize nibijya ubona twagize, kandi nta na kimwe kizohinduka. Mbere wanashima ushima ibyo twagize ari bijya uzotwara hariya ruguru ku amaja haruguru. Hariya ku gikugutu. Mugiye mwashika. Kandi bitegetswe kugira Aho mwandondereye mugiye mwashika ngaharya muzohanzinda. Reka kutubihiriza inzoga. Ndabahibisha inzoga simbize kwanje, hari kwanyu ndiko ndashiramo. Nandi ntitwabura twicarana, kandi iyo uriko uraturondera. Umuceri uraho ntari wo twimiye, twaratugaya mu minsi. Ai, ni mwiza, umenga nimwe twahora tugura iva mu bisagara. Ntawokema kweri, nambari kubera imashini zatwegereye, ubu tujana ku mashini zikadusyera. Yewe, ibyo nivyo kirimo. Aya masaha, karibu. Narinzi ngo shikarya. Tushikirya. Basha nawe nta vyawe. Ati nta vyaha. Niko aho uciye wicara hasi aho no kunsesaguza ngo ngume ngura amasabuni ya misi yose. Wari utaha 1:30 canke 3:00. Aya muga ntibitangaje cyangwa cawe kwe. Hewe, ka kagabo kadukoreye akaja. Ako kagabo kabakoreye akaja kameze? Ka gahungu ka data wacu. None abagize? Urazi ko natubihirije inzoka. Twebwe urazi ko nari nakubwiye ko iryo tongo kizira ko aryegamba wenyene. Yego. Kandi urazi ko sogokuru ari umwe, badawe bakavukana. Ni sogokuru ari umwe, ntumva ko turi umuzi umwe. Byagenze gute none? Urazi neza ko twari nari nakubwiye ko tuzoja kugabura harya hantu. Yego, hamwiwe. Oya, twaragiye n'urya mwene wacu, turafata nyine turahagabura kweri, n'ubuhimbi turashinga. Burya rero twari twibereye ku kabari. Araje aradusariyeko. Iyo mufata mukamuboha, mukamudada, mukamukubita, mukamusiga mumuboheye aho nyene, nimwa iryo shavu ntiryahera mukaja mwitahira? Oya, ntaco ugira yari kutunanira, twamuretse tumubona. Mwamuretse. Akataretse kaba gasema. Ati mwamuretse mubona. Nawe arahirahira azosubira. None wibaza niyo tunanira gusa, nuko gusa ajya ukubisa umuntu bica biba ibindi bintu. Tuzoshima ko ari umugabo, ninaje kuraba nkasanga uburimbi yaburanduye, nzoca ndamwemera. Ubu neza. Neza arabahangaye neza. Basha. Arabahangaye mu gahanga. Twamubwiye tuti kurya twabigize ni kurya nyene, tiwembere uzotwara hajya hirya. Mwabimubwiye neza. Yego. Nanje nugutwara hamwe haryoshe. Yego. Ni mwene wanyu nawe. Hakuno ko Aca atwara hajya hagati. Hakuno ko kwagamba itongo konyene. Natwe kandi sogokuru ari umwe. Sibyo nyene. Kugeza ubu rero ko abahangaye mu gahanga. Ubu ntegeza kubwira mugenzanje. Natwe kajya kagore kiwe. Karishima. Kariyemeza. Nako nyene karakana. Umenga iyi si ni yiwe. Iyi si umenga niwe bayiremeye gusa wenyene. Umenga twebwe ntiturimwo. Urabyumva? Tumwereka akantu, tumufyondera akantu. Kuko intarabona iseri ihaha.